le mele whalunga tu nei le misa mo aloa ia le tatua tu nua wa tupi whakasinga mai mena whainunga le io kunselangi ma le tatou ma le vaenga le o le lako singafu o le na whai ape o vai kupi o kau valea ai le si kenge ma sio ngā inga kano whai isi tamai tai misa moa e whakasinga nge ka ngaka le mamalo a inga ma le ako se makanga o le aere sa o namia o ai e pa ua ni namia tono ya le Samoa fa mtalanga ko le tatu telefo ye le tulanga ton wa wale mele o ye ye wa ko wal kan ka ye malanga fa mtalanga ile mena tupu ile to wal tanga ta ye malanga fa mtalanga ile mena tupu ai ole me tsauna tatu o sa wa ile me vo ile mo me se fa mtalanga ye no fo ta ye le pa ye me le ma wo lungo le tatu o tuno ile tulanga le to le fo fa mtalanga fa tu ina le na mo le tatu tala fo ile fiafi o le asoana nafi. E wha apea, na wala au lia ia le tamaitai lea o le tausala o Samoa lua whelua lua. Lua whelua tolu. Le tamaitai o Helani. O Heilani. Kurubu. Na wala au lia i le sauminga lea i le asunga fua. I le asunga fua le aso tolu o le masina o Kitopa. Ia le tamaitai le wala au. Le ala na lue loa ia e a wai le fa moe moe le i le asonga fua i lunga i Queensland ia ai o le fa mtaranga la le sa wai tu e fa pe sa faia ni a foi sa faia ni si sa minga voi le a le a foi a le vanga fa pu faia le fa tu i le tu sa mo o tasi le o ia le fionga ia la au ma malana au malanga mo le sisi na e o le fua Samoa, mo le ono se fulu tausanga o le tuto tasi o Samoa, i Queensland i le asunga fua, le ala na avele wala au lia ale tamaitai le o Helani. Le ala ua i o atu el wat. Ai, o papea le apo i le te whamatalanga. O le po le stonai, o le sfaleile o le stonai, ia sa whai eise se whatasinga tele lava le vanga whaupu whai o le whaatua tua i le tua. Samoa o tasi. Ona o lea le o waku ia le tausala o Samoa lua whelua tolu. I le stof, i le asfaleile ma le aso tonai. Ai la le na nofo ai loa le o le organizing committee. E ei la malitina le o le au le ta ua le suafa. O le tinala na whapea na o i fultai o le sungfua ua iai keilani. Iei hei lani o ile ia hoi e Queensland mo le whamoe moe lea o le sisi no le fua o le tapulu e latu lai ia si tamaitai le tausala o Samoa o lea ua iai ia le tamaitai lea sa tau aveina ai sa whaini fia ai fo ia le ale vanga whaapu whai le fast ono le lato malanga atu i o ai lana fai ana vi foi lea o le tamaitai lea Australia le wo fai ngo le tausala o Samoa le na fai ngo o le tausala o Samoa ala e tilo ia tangata lea tangata la wala ngolango o le fa upu fai le fa tu ile tu Samoa tas na wala ko kilo ele o le tamaitai tausala Samoa le na fa preina i nei Samoa i le masina na te atu nei o se tema o lo nunga wa e tene la tau fa se le u fa ina tene tau se o le mai o le tamaitai le na vani sa tau vai ile apo ile tau vanga o le sa idinga o se miss o inai i Australia ai le fa manuinga le la wa vi foloa fa pe io mi Samoa le ai le lo ai o le mi Samoa le i la vai ilo le na malanga tu i Australia voi le e fai na tape na ngai wa le la le umanu malo nei le tau banga le tau sala Samoa le la sawe e no foi i nei Samoa ia mo le tau sanga ato voi le langa term ia wa kulola le wala kulola tamaitai le ole tau sala o Samoa ia ai li folo ia le tina o le tamaitai le ai
le misa mo fa oli le ali folo fa skinge le sausala o Samoa an au fa no anga telea o le wifo tinale fai ai skinge la le o ai fo yo helan an ave ese la upale o le misa mo ave ese malau sa o le misa mo an sei vai la o foi le wai ai kilo o e manga o la fai fa pe ngalo so walo ka mai tai foi le so walo tine e ni ti tanga tol tanto o tunu o le po moni ai to le fo e le ai e le e te ena le ala o ta e le ai ma se sa mo o Australia o so se tafo le la rangi o tusi atu i a foi le matau pule e ave sana lango i le mea tinale na fai wana o le ino ma le fia se i vai ane po i le tātou tunu i le nei tai au wa ta tau langa i loa le tinale e matua se ala na me o fai wa se ala na me o fai o le whaatonu o le whaatonu o le afo i o le tau sala o Samoa e ave ese lana pale ave ese malanga sai wa se mai o lo ni to nunga ye e ka kau fo ia inga i le komiki wa le fa pe o ye na isi tina o le komiki le fast sa fa no lo mai mene ma ave lo la ko fa se ai lo i tina ne la foi la ko ke lo e le o sa ele o sa o le foi la ka ko ke lo la wai lo o kanga ka umai e ye le ma fo ma le fa pe tole o ka se le manga yo le mele o le sa o le misa mo ai fa me ave ese langa pale ave ese malanga sais ngalu le mo fo mai o ele take part le mele na wa le na wala u dia watu e fai masui o ai fo o tato o tunu e nga ia tu o le sisinga fu ale ale la o fai ala le tonu ia o la o vevesi nei ti na o le fa e a fo i le fia o isi tinaile i le mea ua fai il tinale ala ua wifo si ia si tau sala o Samoa ia ta pena umana mea toi o sol tava le toi alu I will do the same tole fo pea vape is the sort of treatment e mai a ta o le mea fo ina le si mea o te no fa mo ma fo fa ye lai ai o le tai o le vanga fa pu fai ale fa tua i le tua Samoa tas le sunga ya la ai o i Australia le temi le why didn't somebody ask him as a representative o le malo Samoa Fasili it's just o le saule la lalton ulan me fai o le wana tu wane me umaya lua ya o le mena ya wa tango e fa winga le mele usala wa keva ese mai sika mai ka ile o le tau sala o Samoa lua fe lua tol la wa wese ona o le la fai ya vetinga ole extali le taimi ole a sisi ai le fu ale sa o tongo le tato o tunu i au setali pe ala o tu wa fa ole li potil na le no ma wa to le fo no ma fo wale wa uia e makwa le fe tawi lava ona i le melen fai nei ele tinale le fa pe ola na tama ia le na vi vo ile fai ma tausala o Samoa ai le sa fai winga pio ma winga e le sao le wa ilo wala la ngona afa pe e tau i le tamaita ifo i le al tamaita ifo i le pulengo tanga ta fa mai mo mai fa i Samoa nei le sunga fo ia pa ya le wa motu le tato so ta inga ma atatano tesa ya ele o motu finale fa pe motu le motu finale ya o lo ke mi finale o le ama fa finale ka ko watu mafa finale ya va pe nga fo le nga mafa mai fo ile e o le teme mafa isa no anga le fionga le atatano tesa ya mafa mai fo i internet ya atanoa ia le na mai sa no le tu langa na moni le
moni le leima le whamaoni. Paua le mea nanga lea lata teime te alu te whainga renga. Paua le mea a data noa. Lea wa saunua tonu ai lava. Ia e, o lea whitoa mani nei ia tau tu wai. O lea lata te vai atu nei. Ia, o lea awa masani ia le sunga ia la uli ma le lato vanga whapwhai. I tu la fono ia lea na tatalo noa ia lea whi wai mananga sala lea. Aua te whaia se tupua ese. Aua te whaia se tupua. Ia lea la wo whaia li si misa moa lea. Ala ia li misa moa. Aloa ia lea tunu. Ia, ala ua whaia li si misa moa lea. Ala ia tato misa moa. Oina na whaia li misa moa lea. Ala sa ia li sunga ia laudi. Lewa sa no tonu la vale. La la me o le sa we. Asia, la nga la soli fo ia le fa vai. Fa fenga fa sa o ali si me ala foi te soli o ia. Fa fenga fa sa o atu e fe aku nga fe aku le fenga. O ia fa fer soli fa vai de ko ke fa. Le ala we vai nge mon maka kia mo le me o le fa sa o le. O le fa sa o me fa pene. Ia wata tau ia la uli sa fa ko ese me le tunu. Langa le se misa moa a se fast po se misa moa a se HRPP o le misa moa sa moa. Ne wa kau valea ia sineia tamaitai le matanga o langa nofua inga mai le ia nai ma fina le wa tau so no suafa. Tanu ai o le soli fa vai. Le wa to e fai la to le mena fai le la to vanga fa fai. Le mea lea o le fai o le tupua. Le o la to fai le si misa moa. O le mena a mai fo le si misa moa. O ia le misa moa le tunu. Le ana la wala tu le misa moa le tunu. A la tu ngala ngofo ma le misa moa ai. Oi, le fai no fai atu le misa moa le fast. Po le misa moa kuselangi po le. Te le lopo ai le na misa moa. Au te fai atu. Le sunga ia lauli. Mna mia so fa atu e senga vave lava. E le mamalo le tunu. Le lalo langi atoa. Wa whainga le tunu o le lato misa moa. A wale alo ia kosi singa fu ana whai. Iai, mea tonu ana whai atu e te tanoa. Wale loa le tunu. Por si singa fu a singa se lenga le fas. Por si singa fu o le mamalo le tunu. Ia na wai vai te le me wa wha masi asi e tato le lau langi atoa. Iai, whanononga me konga ma whike karenga ar ko uanga kumu. Ngō whai le si misa moa a ku le misa moa le tunu. Iai, maka nga, lesa iai makai kai o leo kungu. Ia sa awar kala na magwhalong o koa kungu, uli o leo kungu whai kupua ri. Ngal fiadu o leo whenanga misa moa ri, ai ku misa moa lo ia leo kungu. E wha marulua ko ia he nani ma na ia ona mātua ma wata uasua whal misa moa mai ni whaina lo ia. E wha marulua tu hata topo kalame. Ia au le tinafo i lea malato misa moa. Ia o whai ala uli sa whako ese ma le mamaro leo tunu, wa o le vaenga lea. Le vaenga whai o le fast. Ia, le alo tatu wa ai mo le anga mo le soli tu la fono le tua. Atata noa, ia na ono teimi o lata teimi e alu e tole fua whenga renga atata noa. Ia atu atu nei teimi whaina, atu e whauau tamata upu lea. Atu nei teimi me i tatu telefon ma whalo lava, whamu mora. Ia, wa tai ato le fo, wana pauane o le mea santo e fia pai atu ai. Ia. Ia o wha malulu fo i le sausala o Samoa, le sunga ia Heilani. Ia, tu sai foi matulanga umai na tupu. Ai, ia ua ia tole fo, te alofa i whanau. Ai mise ia si te mai, tai lea na suia ia Heilani. Ia so i lua mua atu o le wha moe le nei. E alana upa ia tu, ono le ua matano o aiwa whapea. Ia o le Miskoviki. Le Miskoviki is fuluiva. Ia no wha, e tano pa ia lo mwhana. Wai whai lava o le una i matua mene. Ia, tauwa ai tate alo pai la i alo mwhanau. Tupu ai o le tātou atunu. I le wa ai i tu ai ngā mea wha pene. Fo i lele. Ia, ai longa toi fia sau ia i se mea sa moe whai. Ai longa toi fia sau ia se mea sa moe whai. Ia wha pena fo i la ia le tausalo sa moe ia Heilani. O te lona pau ale o le mea ona o le whaatonunga ia o tiu te ia o lo oi o le tausala Samoa. Ai le mawhai ona ave e sea ia mea whaapene i tūlai mai. O le aluaku i o ai le aloa ia o le tausala o Samoa. O tai o le malo Samoa le ia i runga i le mea.
Awa ele fai e stina lea. Ia le tonu o le mele nei. Fai e le tai fono o le komiti o le tapenanga o le tutu o tasi a Samoi o. Ai le tatauna fai e stina vo i le tulanga lea. Se vanga na o tal no o ma le komiti tulanga na. Le pawana le mesa o fito e tautala e mato e a fea. Ai o le leito le fo le ole a watu tatu talafo. Ata noa, ale mai a telefou. Le au te mana tua maolola pela uma fofau ia sanua ngā lauli e na whai ta maitai. Da ngominga o sunga lauli, o stangata e le ke i ta maitai. Le ala wai wa ai nei misa moa. A le ala mo lui atu. E kakaunga sau i whatu e si wha a marurua tu fo i si alo lea na lea e finale lea na tupole me le ese mai mal misa moa. Tato pokalame ia wana i a whaina ia alo lea tunu. Tato tala no sa o le point. O le point le nei. Wa whai e tangata nei. Tato wōra i misa sa. E ta tauna sau la auli. Sau e whato ese mai lea tunu. I le mele na tupu. Wa o ia lai nei le teimina tupu e wha moe moe nei. Ma o ia foi. E ta tauna so lau pulea le mtapu. Ma tau tala sa o atu na mewa tupu. Le ala leo te whētua e tata noa. Le nei tangata o lauli. Tato loa le mele na tupu na whaiena whamtalanga i te maitai. Nen sama vali i te maitai. Ia, ko upi e lea wanoa. E sau e whako e se mai lea tunu. Ia, ai alo ia i o tala fau a tata noa.